Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 15, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ramri, Pin U Lun hluan in Falam, Chin unau dinhmun khaisang uhsi, Falam duhdawttu, raltlan tuarnak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ramri, tui Chin ram hi 1947 ih rak tuahmi Frontier Areas Committee of Inquiry lungkimnak ihsin a hong suakmi a si. Himi lungkimnak ruangah Chin Special Division a hong piang. Chin ramri khal 1948 kum ah rampi zalennak a ngai cozah a kai ihsin a hnget khauh cih ve. Kan nauhak deuh lai Kali kan rak feh lai ah Kali ihsin kan lo hmuak timi signboard hi Saihmun lamah cun a rak um. Neta Khaikham kiangah an hon ṭhawn sal. Cule Mandalay kan feh lai khalah Bungzung hei lampi Kankaw le Kali pialnak zin nai deuh lamah signboard an ret ret nain Neta Bungzung lam nai deuh ah an hon ṭhawn lala. Chin ram le Sakai, Makui Rakhin hi ramri kan si. Makui le Sakai lam ihsin Chin ramri in normi a um. Himi ramri thu ah NLD a cozah san ah tawkfang rak rel rero a si zo. Kali ih ramri thu an relnak ah veikhat ka rak tel ve. Cumi lai ah Upper Chindwin Network ti a si hmang. An hotu Caw Ṭha Ui ti pawl an tel. Khaikham le Kali ramri thu kan rel ah a hro in a hro nasa. Kali University saklam tiang khi Sakai ram a si tiah an dinhmun a si. A ngaingai tiah cun Kali University khi Khaikham College ti a rak si. Chin ram hrang dingmi a rak si. Neta Kali an run thleng. Sim ka duhmi cu Kali khi Kawl pawl in kan ram a si tiah nasa zetin an ṭang ih dan lam rinsan cun Chin ram ah khum ding lamzin a um lo tluk a si. Sakai Hluttaw kan sung ding a fiang tuk. Amah belte ramri dikfel zoh ding cun kan zuam rero a ṭul. Ramri dikfel ngah sal dingah cun dan lam in kan tuah thei. Chin ramri felfai tuah thluh dingin cozah thar a kai tikah kan pehzom sal a ṭul. Hihi a thupi zetmi kan hmabakmi a si. Chin ram cu Chin miphun kut ah lut thei seh timi lungput kan neih ding a thupi zet. Pin U Lun hluan in Falam. Pu No Than Kap in Falam hi pangpar khuapi ah kan tuah ding tiah 2013 Falam Youth Conference ah a rak sim dah. Anih hi vision ṭha zet neimi a si nain mipi lam in kan kaiban thei lo ṭheu hi a poi nasa. Pin U Lun hi 2002 kum ah hmaisa bik ka rak thleng. Kan dung 2003 kum ah veikhat, tu hi ka thleng sal. 2002 lai dinhmun le tui dinhmun cu lei le van tlukin a tan aw zo. Pin U Lun cu vanram fate kan ti reromi a si. Thinlung a damter tuk ih umtlan dan a nuam lawlaw si ko. Lenvahnak hmun a tam lawlaw, innsam man ti vek, inn hmun ti vek cu a khung lawlaw. Pu No Than Kap ih rak sim dah vek khan Falam ih Pin U Lun vekin pangpar khuapi ah tuah thei a si tuk ding. Surbung ihsin Thlanrawn tiang lamzin kapah fai zong khat thluh in kan phun ding. Thlanrawn kiangkap ah sokhlei tampi umnak hmun a um. Cuvek tla ṭha tein kan kilhim ding ih a dang tampi kan cing bet ding. Mangkheng fehnak lamzin hmun remnak ah pangpar hmuan tum pipi kan tuah ding. Mipi lennak hmun tampi kan tuah ding ih pangpar phunphun kan cing ding. Kan khua le kan ram sersiam duhnak nei in sumpai thawh siang cio sehla kum rei lo te ah kan cangkang nasa ko ding. Chin nunau dinhmun khaisang uhsi. Chin ram ah pumcawmnak a har lawng si loin Myanmar rampi huap in hnaṭuan ding a har tuk. Hnaṭuan a um hmanah thlahlawh a mal tuk lawmmam. Buai ngah zo tampi hman hnaṭuan nei lo tawh le seng an um. Hi vek dinhmun ah Chin nunau pawl ramleng ah suak in sum an hawl hi an mawh lo. Khatlam in kan zoh tikah ramleng ah hnen um, dawrkil ti vek a va ṭuan hmanah thlakhat ah ting 15 ihsin ting 20 karlak an ngah tikah nu le pa khal in fanu pawl fim zir in zirsang kai ding hnakin ramleng fehter duh cio a si. Fapa neih hnakin fanu neih a hlawk sawn ti tiangin thu a nung man. Khatlam in kan ruah lala a si ahcun Chin nunau pawl fimzirnak pehzom thei loin innsang cawmtu ding hrangah ramleng an feh tuk hi Chin miphun hmailam hrangah thil ṭha a si hrimhrim lo. Rampi hi innsang pakhat cio dinhmun in a thokmi a si ih innsang pakhat hrangah nupi hi a thupi zetmi a si. Chin nunau pawl ramleng ah hnen um, dawrkil ti vek dinhmun ah kum rei tuk umter hi tha kan pek ding a si nawn lo. Amah bulpak hmailam nuntu khuasaknak hrang, an fimzirnak lamtluan, kutzung thiamnak ti vek pawl khalah sang sinsin dingin lamzin hawlpi sawn ding a si. Hrekkhat tla cu online scammer hnaṭuan tiang um zo tikah thinnat a um zet. Chin miphun cu miphun mal takte kan si. Chin nunau pawl dinhmun le sinak khaisang in kan zuam nasat a ṭul. Innsang cawmtu fangmen lawngah kan ruah ding a si lo. China lamah tuamhlawmtu hnaṭuan nei loin nunnak liam mi harsatnak tong hman an tam tuk zo. Chin ram hmailam hrang ruat in Chin nunau pawl nuntu khuasaknak, fimzirnak le kutzung thiamnak khaisang dingin lamzin hawlsak uhsi. Falam duhdawttu. Mino tampi lungput zoh tikah ruahnak peng an kai hnget pang pei maw ti phan a um zet. Hrekkhat in midang peng an soisel. Ṭhatlonak sim kha Falam duhdawt zettu vekah a ruat kan tam. Midang peng ṭhatlonak sim theih kha Falam hrang rinsan tlak zetmi minung vekah tla a ruat kan um. Hi vek a dik lomi khuaruahnak hi social media ruangah a karh rang nasa, kan fimkhur thiam a ṭul zet. Pu Rum Bik cangah mi in kan zoh tlang pei. Pu Rum Bik in a kang ih inn hmun lawng a neih thu, cuih a inn hmun cu zuar in Falam hrang sumpai a thawh ding thu a ngan. Hi vek lungput le tuahnak hi a dikmi Falam duhdawttu cu a si. Mino in kan cawn dingmi lungput khal a si. Kan peng kan duhdawt hi kan peng hrang ṭuannak ah lang seh. Kan peng ṭhansonak kan tuahnak ah lang seh. Kan peng sawmdawlnak kan tuahnak ah lang seh. Kan peng sungmi kan cawisannak ah lang seh. Hi vek hi duhdawtnak timi cu a si. Midang peng huatnak, midang peng ngaih lonak, midang peng soiselnak hin kan peng hrang ṭhatnak zianghman a suahpi lo ding. Cuhnakin kan peng hrang ih hna a ṭuan pawl bawmnak, kan peng sung ih tuah a ṭulmi pawl tuahnak sawn in kan peng duhdawt uh si. Tuah ṭhat duhtu lungput nei in pengpi duhdawt uh si. Cuvekin Falam khuakauhnak thar lamah inn hmun ṭha tein tuah, lamzin pawl tuah, tidai le meisa pawl tuah in khuate lam ih mipi pawl a lut thei dingin tuah ding. Hihi thil thupi zetmi a si. Kalay lamah ting 400, ting 500, ting 1000 man inn hmun pawl lei kan vak rero hnakin kan khua le ram khuapi sungah um thei sehla duh um zetmi a si thlang. Kan peng, kan Chinram suahsan in kan vahvaih tikah kan khua le ram ṭhanso ding tlukin a ṭhangso thei nawn lo timi kan theih ding a thupi zet. Hmun dang ih vaitu kan karh tikah kan khua le ram ah mipum kan karh thei nawn lo ih sumtuahnak, fimzirnak le hardamnak lam khalah duh vekin a ṭhangso thei nawn lo. Mipum malnak ah ṭhansonak tuah a har zet. Falam khuapi khal area kau zetin an tuah zo ruangah ram a ṭhat cun inn hmun ṭha tein tuah tumin khuate lam pawl, khuapi sung inn nei hrih lo pawl um theinak dingin tawlrelpi ding a si. Chin cozah thar a kai thei ahcun Falam khuapi tuah ṭhatnak tawlrel zangzang dingin kan nor ding. Falam ihsin Ramthlo karlak ah inn pawl pe aw vivo thei ding khalin kan zuam ding. Khuate lam hla deuh pawl khal motor zinpi ah kan pan thluh ding ih kan ram lairel dan khal a ol deuh ding. Hrin le hnam buainak khal a mal vivo leh ding. Raltlan tuarnak. Chinram ah Paletwa peng le Tidim peng ah hi mipum an rak tam bik. Himi pengpi pahnih kom in ting 2 lai an um ih peng dang pasarih kom in ting 3 luanfang lawng kan um. Paletwa peng ah ting 1 leng a rak um. AA 2009 ah an rak din ih 2016 kum lam ihsin Paletwa lamah an lut zo. 2017 ah Kawl ralkap pawl thawn kah awknak a suah phah ruangah Paletwa peng mipi hrekkhat raltlan in an rak um. 2017 kum lai ihsin ral a rak tlantu pawl kha 2021 kum rampi buainak ruangah a pe aw vivo ih tuhi kum 9 lai ral an tlan zo. Kan miphun an si nain saklam Chinmi pawl in ziang kan bawm theimi a um tuk lo. Paletwa khuapi sung in ralhrang pawl cu Arakan Army AA pawl in khuapi luhcil in do awknak a rak fehpi ih ralhrang council kut sung Paletwa khuapi an rak la thei. Tuihsun ih tiang Paletwa pengpi cu AA kut ah a um. Paletwa peng um Chin miphun harnak pawl zoh tikah thin a na thei zet. Anmah Paletwa mi pawl ih an ngahmi hrekkhat ah saklam Chinmi pawl in Paletwa kan buaipi lo thu a tel ṭheu. Lai buainak ah kan ṭang tuk lawmmam ih Chin kan buaipi thei nawn lo. Chinram ah Paletwa hi hmunram ṭha bik le sumpai ngah theinak ding ṭha bik a si. Chinram hrangah a thupi zetmi hmunram a si. Pu Satin Thawng tla cun Paletwa vision tiah 2012 lai ah a rak ngan dah zo. Cutlukin Chinram hrangah a thupimi a si nain kan kut sungih a um thei lo bet ah kan miphunpi pawl hrangah ziang kan tuah thei lo. Thinnat um zetmi a si. Falam, Hakha, CC, CB thu ah kan khuaruahnak a pil thluh hi a poi zet. Atu ni thuthang kan phuansuahmi pawl hi rinsan tlakmi simthli in amai Facebook page ih a tarlangmi pawl an si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.